Bon, tsimparani pvanu leo ridje rihadisi mambo ikao uhusu harumwa entsi. Kaya ngami waziri wa msomo. Randzi narenge wizara yinu, miongoni mwa marafa nayarithi grève. Pvo pia wandru ivo mafundi ngwamba ukabili mdao, izo tsi ndrabo, mi fundi na madao. Bahati ndjema na mbe bahati baada mamindji ya ukaya ministère yinu kaidja occupewa ni mndru wahe wizara yinu. Sha tsidja tsi mndru ye bahati, mndru wahe daula za Osman, hanika utukufu nitrendeye ye wizara yinu. Pvo narenge ze dhwamana tsirithi grève, sha ntsuendelea au-delà ya université, sha ngam hontsi harumwa omsomo wa hari no msomo wa ntsini. Pvo nanomewa miongoni mwa ze ndro anzima za mwando nazirenga, tsirenge rendez-vous ndami ne syndicat, raha nidjarenga hazi. Rihadisi. Rielewana mwendo ya uka nge lazimu rende, tsiwahundru wanesheleshe ya katiba ikao, ngamnidjuwa en tant que fundi, laka en résumé ya sept points. Le katiba ilo, ilo nde le katiba laka lasinyewa ne yantrendea manono Takidine, uhusu ze revendications zahe mafundi. Tsiwanika miadi ya ukaya, heni usiku ndjo urenga ze dhwamana, le katiba ilo ngamdjo uzise sirikali. Sirikali ngwadjo djitamka harumwa le katiba ilo. Tsirenge ze dhwamana za waziri wa msomo, pvo nazirenga ye noti ya mwando naipveha en Conseil des ministres, c'est la grève. Tsumdzishani nyi ma journalistes. Mo miongoni mwe masuala ni mwa daula ya muzisa. Eba Bakari ngwesheleo, uka ngawe waziri, tsamba uka ngamwesheleo, ndo uka ngami waziri, ikao djana tsika fundi. Miongoni mwa utukufu na uhundra, isirikali ya mafundi wayakubali. Wamba ukaya, ye madai yanu, riyatra mhono harumwa sirikali yakaya, ya la continuité de l'État, sisi sirikali na daga rilio pvanu, ngaridungiyao, rende hata ritsahe satisfaction, hauka ngarandzao namna ya ukaya omsomo wende watsina interruption harumwa ye maha yinu ne idjao. Ze ndrongoo izo kapvatsi matsatsaliyano, ngupia mwadjuwa wezadji, haukaya ze ndrongoo izo ezindji zikao uhusu mali. Ikao uhusu avancement, uka iyo nde point numéro 1. Shukuriyo mwanama ministre de Finances, harenge ze ndrongoo izo hazifanya zahahe, hazitria harumwa ye loi de finances rectificative, ze ndrongoo izo zende harumwa le jumba la mawakala, ye mawakala wa daula wazikubali. Na iyo wakati ze revendications zahe syndicat zakubaliwa ne mawakala, ishano napishiwasho ne syndicat wafanya note ya ukaya ze ndrongoo zila zo ndrabo, zila ndrabo, ndeni zahabu. Zahe ngamshukuriyo Mungu, ukaya le mois de septembre, zila ndrabo zila nde hakwenu, Mungu walipvwa avec avance. Donc, ze ngapvo ze, ezabaki, raza zitrilwa ndzia. Sha izo ndjo mwesheleze za, randzi 2021. Randzi 2021, wazali nge harumwa yezi. Wafanyiwa avancement yahe mafundi ya mwando. Ngaizifanyao, no isatisfaise ze besoins za hayina mndru mfanyahazi wahe ntsi, y compris ye mafundi. Leo inu, wamba ukaya harumwa wakati unu, wakati unu rilo nuwo, watsuhudja raha, uka pvanu yamba ukaya, ho wandru lipvwa avec les nouvelles grilles indiciaires, ndo mwezi wa janvier 2025, uwo raka udjadja. Na kamwe tsaha redjeyi wakati, heni wakati wakaufanya ze grève izo, watsuka ustehi ye sharia shahe apport na kundeni, wakauzifanya wakati kao, wakati kaudjadja. Donc, leo inu 2025 kadjadja. Janvier 2025 kadjadja. Ye budget 2025 kedja votewa. Owandru wanu wafanya, hau ngwafanyao grève ya 72 heures. Ikao nge violéo accord waisigné na sina. Tsizamba ndo ke accord ilisigné ni prédécesseur wangu, sha pvo lazima, unilo waziri wa msomo ni iri. Donc, eba, leo mfanya hazi mkomo. Hau fundi, ikao ze obligations zahe bari tsi ndo kaliwa. Sha ngapvo ze obligations ikao halazimu yefanye hazi. Ntsundzishiyani nyinyi wangu wa presse ya ukaya. Pvanu nizambao pvanu, harumwa she isiwa sha Ngazidja. Harumwa wanadjana, ye mengo minane ngwao dans le secteur privé. 25 ngwao dans le secteur public. Na yawe ma fonctionnaires wa daula wendji wao ngwao Ngazidja pvanu. Rikana problème. Kauzishiya ndo nyi ma média ukaya, ye mafundi wanu kwatsu affecté. Izo kweli. Ye mana kwatsu affecté wazadari kwa kapvatsi hazi za ufu. Au niveau ya enseignement secondaire, ngasi kaudjihundra na tabu sha au niveau de l'enseignement primaire. Yapvo ye mndru utsona hazi ke kawaida, ye ube à la disposition ya fonction publique. Mimi leo wandao ka mi fundi, ntsu amini ka mi fundi, kwatsu amini ukaya, ngamdafiri ze intérêts za yo fundi. Qu'est-ce que je fais ? Hautsahani hui. Ye mafundi yanu watsinke kwa kwakana hazi. Tsirenge karari ya ukaya lazimu niwatowe wanu niwatie harumwa école primaire. No, tsumunda hazi ufanya. Ani, pvanu apvaha kati ya ma problème ya ukaya. E mafundi wapvuza, au niveau du secondaire, e mafundi ngwao wendji. Plus de 40% kwadjaka wa affecté. Na avant ya uka wa déclencher grève inu, wanipvesha barua, e revendication wakanayo bahi ndiyo, nuka wandzo wa affecté. Tsifa. Bahi ya ntswara, wani wa déclarer mwanyi wadji. Ani, yo sorte ya chantage. Ya ukaya wasa wadjuwa katsi affecté mafundi. Wafanye chantage inu ya ukaya e nouvelle grille. Ngwaiwonao hama kayina kauti. Na wakati wao kedjadja. Bahi, mengoni mwa ze ndrongoo wako wambao, wanama wa syndicat, ikao, mshukuriye Mungu, amrengo, e bahati ya dhahabu inu mshukuriye Mungu. Ya ukaya, o wandru wanu wakandza wamenye ze examen. Sha ye corps enseignant wiyo, yelewa ukaya ze examen ketsubidi zimenye. Watimizi. Enge tsila udjuwa nami, parce que pvale karamba syndicat, ukartaba de mafundi. Syndicat wo wandru waka ulazimu ke wadailiye mafundi. Sha ye mafundi wao wakati wo waelewa uka examen za ntsi zo muhimu raha ne ze faida za kinafsi, wafanyisa ze examen zihisa. E syndicat inu wakati wandru waka undjia likoli, encore une fois, wa lancer mot d'ordre de grève. E mafundi waelewa. Wambe uka karitsundjia harumwa grève. Ndjasamiza mndru. Wakati mina rendo. Wandjia likoli. Leo inu wa déclencher grève ya 72 heures. Na mwende harumwa ze likoli mwende mwaone. Mafundi waelewa wendji wahao. Ya uka ze intérêts zahao, tsi ndo ukaya waungue ndrabo wapandishiye. Hauka opvahanu rilio. Na iyo nde message nandzo nambiye wanama mafundi. Eheli o msomo uliyo harumwa entsi, msomo wa sirikali. Kayitsi ya wakati ya ukaya, wandru waone ze faida za kinafsi, warentsi ye faida ya entsi. Eka wanazioni wontsi piya wo wendji, watrawa, harumwa ze likoli za mali, za sirikali, yapvo ndapvo waona ukaya, ze ndrongoo kazitsohenda. Ezitsohenda ndro ndazi, nde mafundi nda wanu wao ndo wasomesa dans le privé, e mafundi wanu nda wanu wao ndo wasomesa dans le secteur privé, public. Apvo ezitsohenda ndazi, yapvo yakao wo, watrawa ze dhwamana zahao. Watrawa ze dhwamana zahao, hayini wakati ya lazimu, ike wandru wazifanye, warengao ze revendications salariales, wazikaza hudju, washahitswa, warantsi. Ezi hazi. Madeni mdjuwao, anu, rarma, mkowisha, wandru walona ze syndicat zahatru wandru wazidailia uleo, ho hamba ukaye wizara kwadjadja na laka. Ho hamba wizara kwadjadja na matablo. Ho hamba wa wizara, ho mahala risomesao ze conditions kazitsi réunies. Na izo ndizisongezo mwana hasomo. Na yo haki ye kwamba vida. Sha ye ukaya, fundi leo, hayini wakati ya brandisa grève, ndo ukaya, salaire, salaire, salaire. Amono en tant que fundi, kanga zimukao nayi. Hayizo mwambioni, mke mashayi, uka leo, uka mi fundi djana, ngami waziri leo. Enge, ngamkubali uka ngami waziri. Ngamrengo ye nkandu ya uwaziri nivaye, na ye rôle ya waziri wa msomo, ya kesudi uka wana wahe ntsi inu. Ikao kwatsina ze ntsida za hwenda harumwa ze école privée, wasome, na mrengwe karari yo karandzi leo, ngamdjofanya hayina zofanya. Hayina shumba shidjokuza fundi yapvo, ngamdjo hundra ze ndziya za ukanite fundi yapvo, no wana wao wasome hata mwaha wa msomo wisi. Yapvo ndjamba ukaya mafundi kwana udjuwa wadai. Pvanu ngapvo obligation, ngapvo ne ze devoir za lazimu mndru yazifanye. Ukaya, d'ailleurs, ngamdjo pia harumwa ze sharia zontsi pia pvale kamba ngo grève, tsuka ngo rutao ze lieu za wandru wao warantsi, wana, surtout masikitifu. Eka mndru ende haono wana watiti, walazimu wakena una fundi ba, mafundi wontsi warantsi wana wana. Donc, ngamparo. Ngamparo, nami, tsimwambiani pvanu kamdjo ndjana ngwa mahadisi na mi ne ma gouverneur. Usiku wa leo, ema maire wontsi tsi hadisi na mi nao. Karikubaliana karifanye confrontation na sina, e syndicat inu. Ndjaka mhala tsamba na mwatsahe wadje, kabudja djiri hadisi. Ya ukaya, ngaridjoka obligé ridécentraliser ze ndrongoo za msomo zinu. Rizinike ze mairie, rizinike ma gouverneur. Sisi rikentsi ridjotunga ze actions zawo. Hauka kayina ukiri harumwa commune, uke maire apvo, wono wana he commune yo kwatsusoma. Yapvo wondro wadjo urambia uka mahala fulani kapvatsi fundi. Sisi, sirikali, sisi wizara ya msomo, ngaridjo urenga ze karari ridjitriye fundi yapvo risomese. Eyaka pvo ya roha, yende yadjitowe. Mwishiya ndro ya ukaunda kwana unégocier tsena. Enge, amredjeyi harumwa e accord. E accord ye septième point yahe accord. Zihana sept points. Yamba uka heni wandru wadjo violer accord, ngwadjiréserver ye septième point ndo ya appliquer. E accord iviolewa trois fois. Ne syndicat, ngamzambono. Iviolewa wakati wakafanyisha ze examen za fin d'année, wambiye mafundi warudi. Ha bahati ndjema mafundi wende wauka, c'est pas pour la deuxième fois. Wakati kaunge lazimu ngwadje likoli le 23. Wambe uka wandru wali en grève. E sirikali wala za kwadjanga ndrongo. Iviolewa leo troisième fois. Ya ukaya wo wafanya grève, hauka rakwadjalingwa janvier, yo wo rakadjafa. Avec les nouvelles. Donc, sisi randzi leo, sirikali ngarindjiyao harumwa e sept points, e septième point, karidjaparo ici, touche. Sha leo ngarindjiyao harumwa e septième point. Ngarikubaliao ke accord risigné nda sina e syndicat, iviolewa trois fois. Ni article 7 yamba clairement, ya ukaya, eka e accord iviolewa, hayina parti, ngwadjinikiwa uhuriya wahao, waone izo wandzao wafanye. Sisi daula, izo lazimu rifanye risomese wana wasome. Apvo nge ngaridjofanya ili zofanya wana wasome. Iyo nde mana leo nampara ni ukaya ridje rikentsi, rizambe ukaya ngazidjambo kana, eni upiso mazamu. Marahaba mendji bwana waziri, marahaba mendji wangalizi watukufu wa Chaîne Libre des Comores, Ahmed Ibrahim wa Chaîne Libre des Comores. Wami na suala mdzima mtiti, bwana waziri, usiku wa leo pvanu ngapvo circulé communiqué ya ministre de l'Éducation nationale, comme quoi, haina fundi ndo fanya abandon de poste hau rejei na mezo wabao, apvo ngapvo ngaze kwa mwanzi. Na si ngaridjuwa we miguguma ikao disiwa ne syndicat. Bwana waziri mtukufu, ema sehemu nikao, utsi mhara ya ukana, e communiqué ile idunga nao ne déclaration inu kena musa grève ina tabu. Pvanu tsizamba ro. Tsizamba ro. Tsizamba ro. Tsizamba ro ba, we. Imri ya jitoa zini, kunu fanya we attaquer wa pvanu. Ndotsa mndru harenge pvanu na place. Zuzu clair. Pvala mtu wa rahaya wizara kawatoya mimi. Shanga.